Épisode 29, l'Amazonie. L'Amazonie est le nom donné à la région située principalement en Amérique du Sud, qui couvre une grande partie du bassin du plus long fleuve du monde, l'Amazone. Avec sa superficie d'environ 7 millions de kilomètres carrés, soit 5% de la surface terrestre, c'est la plus grande forêt tropicale du monde. Elle abrite plus de 34 millions de personnes dans 8 États différents, à savoir le Brésil, la Colombie, le Pérou, la Bolivie, l'Équateur, le Venezuela, la France avec la Guyane française et le Suriname. Environ 3 millions d'entre eux sont des autochtones ou indigènes, issus d'une centaine de tribus qui parlent une multitude de langues et dialectes. Le terme « autochtone » désigne des peuples ou des populations qui sont les descendants directs des premiers habitants d'une région, en l'occurrence l'Amazonie. Ces habitants ont une connexion profonde, souvent spirituelle, avec le milieu qui les entoure, dont ils dépendent pour se nourrir ou se soigner, grâce à leur connaissance parfaite de la faune et de la flore locale. Le bassin amazonien possède une biodiversité exceptionnelle, qui représenterait environ 10% des espèces animales et végétales connues sur Terre. Les espèces de poissons, d'oiseaux, de mammifères et de reptiles se comptent en milliers, les espèces végétales en dizaines de milliers et les insectes en millions. Malheureusement, beaucoup d'animaux emblématiques sont menacés de disparition, à l'instar de la loutre géante, du jaguar ou du dauphin rose. Ce dernier, parfois appelé boto, est le plus grand dauphin d'eau douce du monde, avec une taille dépassant les 2 mètres, pour plus de 100 kilos. L'Amazonie joue un rôle essentiel dans la stabilisation du climat mondial. Grâce au procédé de photosynthèse, les plantes absorbent du dioxyde de carbone, un gaz à effet de serre, et produisent de l'oxygène que nous respirons. C'est pour cela qu'elle est souvent appelée le poumon vert de la planète, surnom qu'elle est en réalité en train de perdre progressivement, car elle fait face à une déforestation alarmante qui réduit sa capacité à consommer ce dioxyde de carbone. En 2018, elle avait atteint 8% de la surface totale de la forêt, soit la superficie d'un pays comme l'Espagne. Mais la richesse de l'Amazonie ne s'arrête pas aux vivants. Les ressources naturelles y sont tout aussi abondantes. La région regorge bien sûr de bois, mais renferme aussi des gisements de pétrole, de l'or, du fer, du cuivre et d'autres minéraux précieux. Néanmoins, l'exploitation de ces ressources est source de controverses et de préoccupations. Les méthodes d'extraction peuvent entraîner une dégradation de l'environnement, la destruction d'habitats, de la pollution, ainsi que des impacts sociaux et économiques négatifs pour les communautés autochtones. La recherche d'or, ou orpaillage, bien souvent pratiquée illégalement, est un problème bien connu en Amazonie. Du mercure hautement polluant est utilisé pour séparer l'or des sédiments, et pour obtenir 1 kg d'or, il faudrait 1,3 kg de mercure, dont la majorité se retrouve dans les cours d'eau et les sols. Les micro-organismes aquatiques, les insectes, les poissons, sont alors contaminés, ce qui menace la santé des locaux.